Shekolan yaphan ngohyangki. Shünshupu-a üte yenangpu te wangyangpe, üjeng phei hüke shu ngoh. Shonghan laipu hei yengaipu-a, hüke lai ngoh. Wangman ngaipe yengai onglak, kahtalak jingne hanne lai onglak ne ngaipu jingne. Wangman ngaipe aje, ayeng yayange hüke lai ngohyangki. Tüo hipak me shekolan-a, heiha, nano yetao, hipak-o yetaopa, shangpu yaphan sha me toilingpu te jeppa, tüo yaphan ma hüke ngoh peiyangki. Kaham ne tawante, shekolan shaha tapu-a pi pei phama she nyüopu jingne, netanlan-e woiyange hei ta ngoh. Shekolan-e kahham wante netanlan-a, wepeipu te leiye, kahpon leiye, wetanne keng ngohyangki. Tüo hipak me wilang yange yonge mongmeiye, kahta shangphang yange mongmeiye pone mapu ngenang. Tüo hipak me-a, yupe kümlak jeng-o yeshingpe, yinmok yaphan me ngoh üpeiyangki. Khrista wanglam nyüo tamlak jingne, konnyüopa ja pei. Wanglam yah-e wangpu ükongwang me konnyüopa Khrista wanglam yahlak jingne yonge ngaopoi, tampu hei monglo ongyangki. Tampu-a mongle yu ongpe, yao lipu ngaophei ngaowe ngohyangki. Khrista wanglam yahpulan-a hanyu-e, yupe khüm me ngoh hüpoi, yeyahpe mongle yu ong me ngohpulan-a hanyu nyih nohei kahta ta-e, toilam me ngohyangki. Tüophei me Jesu Khrista wanglam yahpu kaiye, shawang me juheiwang me Khrista ngenang. Jahei ja tei shinpu, tei kenpu, shüpshapu, jam phongpu ngaiye tamyangki. Üjao lai mepu Isaiah üpong 7 üleng 14 me nyanne ngohnang, tüokhei Youngwanpa, iye numante phao ja yahphalak, sheko ya ja aowe püm yekengpe ngoiyapei, netan moi ja peilak hüyange, ite Emmanuel she menlak. Tüokhei, hatüopa Advent Christmas taitam kaiye Tumching Christian ümeilan-e yo, Jesu Khrista-a yoi mongjang me ütingpa me yahlak jingne tamta yoppe tanlak. Amen.